Hello loite ho, phat sotpi hi boina hahsatna tamtah um jeh in movie explain jong bol jom thei louvin na kium in, hinlah tu hin movie explain ana bol pan kit tau hite. Hiche movie hi lungset umtah, lunglut umtah ahin, nungah ni le pasal thum boina hahsatna a patna hung galkai ahinkho thusim ahin, a film in na vet tho le chun na net pack ijat ham khat kichai ding ahin, hinlah hiche keiman kahin explain ahin, abul a patna achaina gei net pack leu le hela nana het chilset jeng ding ahi. Thildang tampi sei talouvin movie explain pan tau hite. Hiche movie min hi Panchadaksharam akitin ahi. Movie hung kipat na hin movie a dinga main character khat Driswak kiti gollhang khat ahung kimu masapen in ahi. Ama hi a in a patna kholgam vahle a, gam vele le a hung vahle ahi. Hiche jou hin movie a dinga main character nungah khat ahung kimu kit in, hiche nu min hi Jevika akitin ahi. Apa komin, city dunga nu le pa neilou ho, migenthei ho kithopi a che ding kahi e hepa, tin apa koma chun phalna ahin kilah tan ahi. Phat chomkhat jouva hin nungah khat ahung kimu kit in, hiche nu min hi Samira akitin ahi. Ama hi writer ahin, athujih ho jouse chu lamkai pu hin a release peh nom tapon ahi. Ajeh chu hiche Samira thujih jeh a hi mi tamtah houset ahilouleh pho ana chang ahitan ahi. Hijeh chun Samira in hiche lai mun chu ahin dalhan ahung doh tan ahi. Traffic point khat na hin Samira chu mi khat in lekha ahung pen, hiche hi genthei kithopina ahin, neihung jaopeh uvin atin adalha tan ahi. Abana hin main character khat ahung kimu kit in, ama min hi Eden akitin ahi. Amapa hi lasa them tah ahin, alasah ngai jouse athao nom thei lheh jiuvin ahi. Hichepa lasahna sunga hin Driswak jong chu ahung lut tan ahi. Driswak jong chun alasah chu angainom lheh in ahi. Hijeh chun Jevika koma chun, kakimutopi thei diham atile, hinge atin, ala asah chai chai jin, Dharna kiti gollhang khat jong ahung kit in, ahung kimuto khom un. Hiche nia pat chun ahung kiheto uvin, ahung kihoulim lim un, ahung kiheto tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin ahung tou khom un, Driswak chun aloi ho komin, gam ve in cheu te tin, aloi ho chu atem tan, amaho jong chu ahung nom tauvin ahi. Hinlah hichea chun Samira in Jevika koma chun, khatvei pam langa pot hite atin, Jevika chu ahin puidoh tan ahi. Apam lang ahung lhun lhon phat in, Samira in Jevika koma chun, iti he jong kihe khalouva, iti nanop jeng ham ati. Ahinlah Jevika in, amaho khu mi phalou hipouvinte, hijeh a chu katahsan jeh a kanop ahi atin. Chujou chun insunga ahung lelut kit lhon tan ahi. Amaho jong loi le gol hi kihetto nan lim akikap tauvin ahi. Hetman lou kah in jingkho chu ahung vah tan ahi. Amaho jong agangthei pen in ahung kisauvin, gam ve dinga chun ahung kipatdoh tauvin ahi. Gam le go, mol le lhang ho chu ahin veuvin, hinkho nomtah in ahin mangun, hinlah hetman lou kah in kho chu ahung jing tan ahi. Mun khat na hin ahung um tauvin, hiche jan chun Samira in tutah a lup di chu la, amaval behseh in, hiche lekha hi sim u hitin, game kichem u hite atin, hiche lekha lui tah chu ahin lan table chunga chun ahin koi tan ahi. Samira in hiche lekha hi koima asim lou i um lou diu, ibonchauva isim soh kei diu ahi atin, aman ahin sim pan tan ahi. Ahin sim chai jou chun aloi khat pa chu ahin pen, hichepa jong chun hiche lekha chu aphoh doh dohna chu asim jeng tan ahi. Hiche aman asim jou jou chun aloi pasal khat pa chu ahin pe kit tan, aman jong vet louvin aga phong doh in akoh khah khah na chu ahin sim kit in, ama vang alung anom pon ahi. Hiche jou chun Jevika in jong ahin sim kit tan, Jevika in alekha ahin sim chu akichatpi lheh tan, hinlah aloi ho koma chun aseidoh pon. Chujou chun aloi pasal khat pa chun lekha chu achaina din ahin sim tan ahi. Hiche lekha ahin sim chu alung ahang behseh in, hiche lekha hi lekha chavai ahi, lekha phalou tah ahi bouve, atin apam langa chun apaimang tan ahi. Jingkho ahung vah tan, ajingin amaho jong gari a ahung nauva hin uicha khat chu ahin tanglih tauvin ahi. Hiche phat chun amaho jong ahung kumun aveuvin ahile, uicha chu athi hitah jeh in, Jevika dei dungjui tah chun ahin vui tauvin ahi. Hichea chun Jevika in alungthim in alekha sim chu ahin geldoh tan ahi. Amaho inlang ahung lhun jou uhin, aloipau khat pa, lasapa hi concert na dinga akigot laitah hin ama jong hi akhut ho, akeng ho, atichung ho na ahin sa lheh tan ahi. Hijeh chun aloi hon, nadammo ahile inlanga kilen lang, doctor ho phaten gakivetsah tan, atin asol tauvin ahi. Phat chomkhat jou hin Samira jong hi insunga achangseh a um pet hin twi aga don le achung langa pat in mengcha vom khat in ahin bo in ama jong akicha behseh in aga vet le hiche mengcha chu insunga pat in apam lang tah chu ajon in avahmang paipai tan ahi. Jingkho hung vah hin aloi hon Samira chu ahin phone un mun khat a kimupi dingin ahin kou tauvin ahi. Ama jong aloi ho komin achen, ipi boina um a hiche lai muna hi neihin kou u ham, atin aloi ho chu adong tan ahi. Aloi hon jong, nilhah khat a ilekha sim bangbang u chu nang tailou, keiho hin katohsuh kei u ahitai, nang hin ilo ding neiti u ham, atin Samira chu adong tauvin ahi. Hinlah Samira in, hiche lekhabu nga kisun chu ken i kalo ding ham, akisun sun isim u hiche la em, ati tan ahi. Hiche nia pat chun amaho ahung kihouvun, idam thei soh kei nadiuvin, tunia pat in khat le khat akihekha lou bangin um u hitin kikhen tau hite, akiti tauvin ahi. Hiche laiya pat a ahung kikhen jou u chun, Driswak jong hi avale nan lampi in miphalou hon ana tingun, havon ana vo tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin agolpau khat pa Dharna hi car kilhai tetna a ajaona ahin, first lap ma jong imacha boina atoh pon, hinlah final lap ma hin vangset umtah in car racing a chun ahung kisukha tan ahi. Hiche thu ajah phat hin Jevika in apa chu apuijin hospital lang ahin jot lhon le lampi a mi khat min atha dih chet khat ahin kithopi lhon in, hinlah hiche pa chu ahin jendam lhon phat in Jevika pa chu athat in Jevika chu apui mang tan ahi. Hiche lampi langa hi phat sona pat serial killer khat aume ana ti jiuvin ahi. Jevika hin puipa hitoh phat chomkhat ahung jou hin lampi a pasal khat in gari chu ana ting kit in, hiche Jevika hin kipoh mang pa chu agari sunga pat in akaidoh in, hiche pasal pa chun Jevika hin kipoh mang pa chu athat in agari sunga aheng in, hinlah Jevika in hiche pa koma chun ama chu that hih in police ho pehdoh ding ahi ati, hinlah hiche pa chun angaipon, Jevika jong chu ahin kipoh mang tha tan ahi. Hiche jou hin Jevika gol ho chun Jevika holna ding chu ahin ngaito tauvin, sotna a lekha sim u chu agalauvin, hiche lekhabu jeh a hichan gei genthei ithoh u hin, hiche lekhabu mama hin iti igolnu iholdoh thei diu ham, lampi eikom upeh uvinte, hiche lekhabu hi isim kit diu ahi, atiuvin, ban neichan khat khat in ahin sim kit tauvin, hiche lekhabu nga pat a hi Jevika chu ile holdoh kit diu ahi, akiti tauvin ahi. Lekhabu chu ahin sim chai tauvin, hinlah agolnu Jevika chu pasal khat in insung khat athima thim le lut jeng mun khat ahin ahen tan ahi. Phat chomkhat jouvin Jevika gol ho chu Jevika hol dinga chun gammang chu ahung lhung tauvin ahi. Aloi khat pau chun, lekha isimdoh u chu hiche lai don khu ahi, ati tan ahi. Hinlah agolnu Jevika vang chu insung khat a ahenna uva chun pasal pa chun nasatah in ana sugenthei lheh tan ahi. Apam langa Jevika gol ho chu mun khat ahin phah phah nauva hin lampi ni ahung um tan, hijeh chun mi ni ni in ahung kikhen un, hiche lampi a chun ahung che tauvin ahi. Jevika chu genthei tah in ahin hol un, Jevika umna sung chu Samira in agamudoh tan ahi. Hiche phat chun Samira in Jevika chu akou kou jeng tan, aloi ho gahetsah ding ati a phone agabol got le phone network chu ana um tapon ahi. Hijeh chun ama jong aloi ho toh akihoumat thei tapon, amama ahung kicha tan, hijeh chun hiche lai a pat chun ahung jamdoh got tan, ahung jam tan ahi. Hinlah vangset umtah in miphalou pa chun numeinu chu ana man khan, hiche a chun agolpa khat pa jong chu ana man in ahi. Khat teni jong chu ahung lhon le police ho gari amu lhon phat in, Jevika hi hiche lai dungvel lah a hi asel u hi teitei diu ahi, ati lhon in, hiche lai dungvel chu hoilai a pat a hoilai kijon ham ti chu phatecha'n ahin hol lhon in, insung lang ahin jon lut lhon tan ahi. Insung ahung lut lhon phat in serial killer pa chu Risong in ahin mu phat in, meithal in a-op kong tah chu thumvei akap peh in, serial killer pa chu hiti chun ana that tan ahi. Hiche jou phat chomkhat jou chun serial killer khat hiche lang lampi langa alange ti pau chu athat tauve tin news in jong ahin phong tauvin ahi. Phat chomkhat jou serial killer pa ahin tha jou uvin, amaho jong abonchauvin ahung dam thei jun, aumnau mun cheh in kipah tah in hinkho chu ahin mang gam tauvin ahi. Mun chom cheh in kipah tah in hinkho mang jongleu, amaho vang alungthim uvin akisumil to thei pouvin, hijeh chun akimuto jinau mun khat a hin nikhat hi ahung kisuto khom kit tauvin, hichea chun Jevika in hiche lekhabu hin eigenthei sah u ahi, atin, hiche lekhabu chu vadung sunga chun apailut tauvin ahi. Hiche jouva pat hin amaho jong ahung kikhen tauvin, aum umnau mun cheh ahin kijot tauvin ahi. Hiche thusim in eihil u chu ahile, lekhabu lui ho hi mo simsim lou ding ahi akitin ahi. Movie Explain akichai tai, aban ihin upload kit kah seuvin, nabonchauvin nadamsel cheh tauvin kakipah e. Nangainom le like, share, subscribe chule comment neihin bolpeh tauvin.